Ena noqu bula voli ena veivanua ga, na mate ca na yaloqu e qara. ki na vale oqo. O ilei, o ilei noqu ito, daru ki na vale oqo. Nodra reki na vakabulai ena taro varawa ko cei? Nodra sere me laveganai ena yalo sa makutu nei. O ilei noqu ito, daru ki na vale oqo, noqu ito. O ilei, o ilei noqu ito, daru ki na vale oqo. Ki vua na Tamada dokai, meda vakacabora oqo noda gauna vinaka edai kei na veisiga kece sa vo. O ilei noqu ito, daru ki na vale oqo, noqu ito. O ilei, o ilei noqu ito, daru ki na vale oqo. Vinaka vica ga na vosa ni Kalou, na tiki ni Vola Tabu me vakadeitaki keda ena yakavi nikua. Ni se bera niu kerea na italatala ni Fiji Parish me na dua na nona masu. Kaya na daunisame, ia kevaka kau sa lako ena loma ni buca ni yaloyalo ni mate, kau na sega ni rerevaka na ca. Ni kemuni sa tiko vata kei au, ena vakacegui au na nomuni ititoko kei na nomuni matanakilai. Tukuna tale ga na iVola Tabu, sa vagauna na ka kece ga. Dua na siga eda na sucu kina, e dua tale ga na siga eda na mate kina. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova, me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Saint Paul says, "If I die, I die for the Lord, and if I live, I live for the Lord. Whether I live or I die, I belong to the Lord. For to this end Christ Jesus came. He was born, died, and he lived again, so that he can be the Lord of both the dead and the living." Sa nuitaki ni na soli tiko na vakacegu ena loma ni matavuvale kei na veiwekani eda tiko rawa ena yakavi nikua. Sa na kerea na talatala mai na Fiji Parish me dua mada ga na nona masu vei keda. Sa gole vua na Kalou ena masu. Da sa masu. Kemuni saka na neimami Kalou. Kemuni saka Jiova, na Kalou ni lomalagi kei vuravura. Sa Kalou ni veitabagauna kei na veitabatamata kece ga. Keimami tiko ena tikina oqo ena yakavi edaidai. Ni sa rogo na nomuni kaci ki na loma ni vuvale. Ni sa kaciva na nomuni vada me sa lesu yani ki vale. Ni sa oti na gauna ni qaravi tavi. Keimami vakadinadinataka na neimami Kalou. Sa dromu e dua na matanisiga ni veiqaravi yaga. Sa sega na kena kei keimami maliwa. Sa galu tale ga na domo. Sa lala na nona tikina ena loma ni vuvale, ena ivavakoso lotu, ka vaka kina na neimami Kalou ena bula vakaveiwekani. Keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula vei kemuni kei na itavi era sa mai oga kina. Uasivi ena vuku saka ni nomuni lotu. Sa biu saka tu mai na vuvale, nodra bula na isolisoli, gauna bolebole era tiko kina oqo. Ni veivakadeitaki, ni vakasinaiti iratou ena nomuni loloma. Ratou veilomani, duavata ena kena mai qaravi na itavi oqo. Me keimami duavata kina. Tuvatuva sa vo, keimami sa kerea me yaco ga kina na lomamuni na neimami Kalou. Ni qai tavoya na wainimata. Ni vakatawana na tikina sa lala. Ni veivakararamataki ena gauna ni buto. Ni veivakaukauwataki na neimami Kalou. Keimami qarava rawa na cakacaka ni otioti ni neimami cakacaka loloma vua na nomuni vada. Ni sa mai kaciva, sa liu ena sala, keimami na qai muri kece ga kina. Vinaka vakalevu na bogi edaidai. Keimami yacoyaco vata mai vakaveiwekani. Ni keimami kila ni tu na kena yaga ena keimami maliwa. Ka vakauasivi na Kalou na we ni yavadra. Nodra colata voli na kauveilatai ni nomuni tukutuku vinaka na neimami Kalou. Maroroya na veiwekani. Ni dola katuba na Kalou. Ni vakarautaka na kena yalo, na kena bula, na kena iyau. Me keimami vakacavara kina vakavinaka na neimami cakacaka loloma vua na wekai keimami sa qai o ni kaciva. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa e kaya, ka marautaki vei Jiova na nodra mate na nona tamata yalo savasava. Sa biuta na bula oqo, sa lako ki na dua na bula e vinaka cake ka vinaka sara, sa tiko vakacegu kina ena nomuni serau. Keimami sa qai masu, keimami kerea mo ni bokoca saka na neimami cakacala. Ni silisavai keimami ena dra ni Luvemuni ko Jisu Karisito. Keimami sa masu ena yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami vakacegu, neimami vakabula. Emeni. Dua na turaga sa kerekere me keitou cakacaka mada yani. E dua tama. Wa, oi, oi. Kamunaga Vakavunisau. A vakaturaga tiko i Navanua, i Kubuna na nodra itikotiko na Vunisalevu, na turaga na Vunivalu, na Tui Kaba kei na kena vanua qali vakaturaga. Wa, oi, oi, oi. A vakavunisau tiko na nomuru uca ni vatu na mataivi Siganitevu. I na vanua i na Vunisalevu na Waituba, na itikotiko na nodra Vunisalevu na turaga na Toro Nasau. A vakavusa tiko na kena veiqatu ni masini ni noda vanua, muru sa bica tiko na itikotiko ni lotu e Campbelltown ena mata e Vilitevu. A muru melotakina tiko na kena veiqaravi ena vuku ni dua na bula yaga, dua na bula lagilagi. Sa mai kaciva na Kalou, sa mai biuti keda na vica na siga sa kora. Dua na qaloka ni qumu lailai sara qu sa mai vakacabera na nomuni serau na mata e Vilisigalevu. Kamunaga na vatu ni vanua sa sere vakaturaga tiko mai ena loma ni lotu, drau sa dabe na veiganeni vakaitalatala, na ilesilesi ni lotu cokovata ena mata e Vilisigalevu. Sa sere vakaturaga tiko mai na manusa na nodra itikotiko na Vunisalevu na turaga na Tui Ravitaki. A sere vakaturaga tiko mai Vunisinu na nodra itikotiko na Vunisalevu na turaga na Tui Laucala. A sere vakaturaga tale tiko ga mai na loma ni tabacakacaka na Fiji Parish, mai vei kedra na kena qase na tuirara na valenilotu e va. A sere vakaturaga tiko mai Navanua, mai Kubuna na nodra itikotiko na Vunisalevu na turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Kei na kena vanua qali vakaturaga. A sere vakaturaga tiko mai na vanua veiwekani qaqa na Tovata kei na kena vunimasi e va. Valelevu i Burebasaga na nodra itikotiko na noqu marama na Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu kei na kena vanua qali vakaturaga. Kamunaga na ivakaraitaki ni dua na yaqona na isevusevu sa nona nomuni serau na mata e Vilisigalevu. Sa tiko tale ga e dua na iyau lailai na nodra era ni loloma. Na ikorokoro ni nodra loloma na lewe ni tabacakacaka. Ena mata e Vilisigalevu. I vua na noda weka sa mai biuti keda na vica na siga sa kora. Dua na malanivosa ma cavuta e dua na marama ni Kadavu. Na malanivosa ka sa se dua na sere taleitaki tu na loma ni yasana o Kadavu. Ma vanea na era maka ena marama kea. I Mino na noda koro ia meda tiko ga e vadu. Ni tiko tale e dua na koro vinaka cake mai. A vakadeitaki kina na sere Meri, ka dra sa dau lagata vakalevu na yasana o Kadavu. Kau vakabauta ni muru sa kelekele tiko na turaga. Ena vica na siga sa kora, sa rogovaki yatu ena loma ni tabacakacaka. Nona sa mai vakacegu na marama naita. Ni koro tiko mai e dua na tauvimate balavu ma tara tu na nona bula. Bogi ni tevu sa bera tiko mai na ilakolako. Sa kerea tiko na kena veivosoti vei kemudou na turaga. Baleta tutu tabu kila tiko na siga ya, vakaitiki kena era na dau mai sota tiko ena mata e Vilisigalevu. Qai rogo vaka tiko tu na kena itukutuku, sa matabongi levu sara tiko na vanua. Sa mini wawa na tabacakacaka. Mi sa segata vaqaqa. Drau sa dabe tiko na veiganeni vakaitalatala, na lewe ni tabacakacaka. Me mi tiva mai na mata e Vilisigalevu. Da qai dua na vakacalaka levu mi tia, vale mi ni yaco mai. Ena kena mai tiko na reguregu vua na matua kaya. Sa 33 na yabaki ni Fiji Parish. Ena loma ni 30 na yabaki Meri, e 20 na yabaki, na yabaki nei Tanani ena loma ni tabacakacaka. Vaka ni muru sarava na tabacakacaka na gauna kea. Na mawe ni nona veisusu, na liga ni rogo kea. Ni muru kila vinaka tu ni tara koro tu na veisoqosoqo lotu ena loma ni tabacakacaka. Ena gauna muru se dau sema tu kina ena loma ni tabacakacaka. Ra sa lelevu na gone, ra sa tekivu veiqaravi tu ena loma ni tabacakacaka. Ena siga ni tevu. E minu wale ga ni tara na nodra bula na gone. E tara na lagalaga na sere, la yaco sara kina bose ko Viti. E tara na soqosoqo ni marama, na kena ivakatagedegede duadua i cake. Qarava na cakacaka vakadauvunau me yacova na gauna sa biubiu mai ai na matua kaya me sa biutia mai na itikotiko ni lotu mai Canterbury me sa gole cake mai ena vanua mutu sa mai tiko kina na mata veisigalevu. Minu vakadua ni dau yali vua na marama kea na Fiji Parish. Ena dau mositi ke tu ga baleta ni kila o kea Meri na vanua ma tekivu ena nona lotu ena loma ni tabacakacaka. Ena minu tale ga ni na tanuma rawa na tabacakacaka na ere lelevu sa mai tia na matua kaya. Ena dela ni gauna ni nodra veiqaravi voli ena loma ni tabacakacaka. Ra sa dabe na lewe ni tabacakacaka matavi siga ni tevu, ra sa vakadinadina bula tiko na matavi siga ni tevu. Ni sa mai davo e dua na tamata qaqa ni Kalou. Sa davo galugalu ena siga ni tevu. Ni sa dromu na nona siga. Sa kora vakadua na nona bula. Ni sa minu ga ni nona vanua, noda vanua, na vanua kaya meda tiko vakadua. Sa lako na vanua ka o Jisu. Sa lako la vakarautaka na vanua. Sa vakarautaka na lesu tale mai, a oti kemudou mo la tiko na vanua Meri. Sa lako na vakacegu na matua kaya. Sa tiko mai na tabacakacaka na matavi siga ni tevu. Vei kemudou na turaga, kemudou na vanua. Vei kemudou na gone, kemudou na matavuvale. Me tukuna vei kemudou na matavi siga ni tevu. Ka na wainimata. Ni tabacakacaka na Fiji Parish na mata e veisiga ni tevu. Nodra wainimata tale ga na marama na italatala, me sa tiko vata tu mai na mata e veisiga ni tevu. Sa mini da mai qaravi oqo ga ena dela ni bula vinaka. Da mini veisotaraki ga ena gauna ni marau. Da sa veisotaraki tale ga ena gauna dredre me vaka ni sa tiko ena mata e veisiga ni tevu. Na nomutu rarawa, ni sa mai rarawa. Na nomutu tagi, ni sa mai tagi. Ia da vakavinavinaka ni sa yaco tu ga na Kalou. Na lewa ni Kalou, na keda maliwa, ni da lagakoro tiko. Na dua qo na siga, na cava kei na noda bula. Sa dina na vosa ni Vola Tabu, ena qai kalougata ga na tamata ni sa mate, ni tu vata tu kei Karisito. Ni sarava na bula nei Neitanani. Ni sa kaya na matua kaya sa tu vata kei Karisito. Sa matata na nona sa levu lesu i vale. Sa matata vakasigalevu vei keda na mata e veisiga ni tevu. E mutu na matavuvale, e mutu yalo vakacegu. Sa lako na mutu nau ena vakacegu. Sa tiko na nona veivakarautaki na Turaga ena mata e veisiga ni tevu. Kamunaga na ireguregu vakaturaga. Sa ivakaraitaki tiko na nodra wainimata na lewe ni tabacakacaka. A sala vata tu mai na nodra vakanuinui vinaka ni na qaravi vakavinaka na ogaoga me baleti Nani. Ra vakanuinui vinaka tale tiko ga mai ni na sobu na vakacegu ena loma ni matavuvale vei mutu na gone, vei mutu na kena veiwekani, na lotu kei na vanua. Ena gauna dredre mutu sa lako curuma na mata e veisiga ni tevu. Sa balabalavu na vosa ni kamunaga. Na vatu ni vanua, na ireguregu vakaturaga. Sa vakacabera vakaturaga tiko ena vanua, qoi sa cavucavu qori ga ena mata e veisiga ni tevu. Ena kena imuri levu ka tu. Ia. Ciqomi saka iko na mosarau. Mosarau vakauraga. Cabe saka mai na vanua au caubalia saka iko vakaveisiga nikua. Cabe saka ga mai na lou. Na veigane ni vakaialaala. Na sa vakalevu na yalo ni loloma. Na vakalevu na yalo vakaama, na yalo vakaina. Keimami vakadei, a kei saka ina vakaveisiga nikua. Na vakalevu na veirairai iko. Na vakalevu na veika kece ga. Ubu saka iko na lou na keda maliwa meda bula. Gana. Au a luvata ka seleka vamalua saka tiko ena wa ni kamunaga. Ena ligana saka na gone turaga na ivakatawa ni valenilotu e Campbelltown. Na nodra dela ni vanua vakaturaga i Rakiraki. Nodra itikotiko saka na gone turaga na Tui Navitilevu. Na kamunaga na noda uluniyau na iTaukei. Sere vakaturaga sa tu ga mai na lotu. Mai na tabacakacaka na Fiji Parish. Mai vua na kena qase na italatala, lesilesi ni Bose ko Viti, ki na lotu cokovata. Nodra dela ni vanua vakaturaga. Cavubaleti saka tiko ena yakavi ni siga nikua. Nodra itikotiko na gone turaga na Tui Laucala. Na sa vakalevu. Vaka kina ira na lewe ni vavakoso. Lewe ni matanitu vanua e tolu mai Kubuna, vua na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Kubuna. Vaka kina ki na nona dela ni vanua vakaturaga i Burebasaga. Vaka kina ki na matanitu veiwekani na Duavata. Ra lewe ira tale tiko ga mai na ilakolako. Ena yakavi nikua na noda peresitedi ni lotu cokovata se na FNC i Australia raraba. Nodra dela ni vanua vakaturaga i Manusua. Vua na gone turaga na Tui Ravitaki. Na sa vakalevu. Cabe saka tiko na vosa ni kamunaga ki na loma ni vanua vakaturaga i Waibuta, vua na gone turaga na Turaga. Vaka kina ki na veiwekani sema vakadra. Wailevu Deka, vua na gone turaga na Taka. Kamunaga sa ireguregu vakalotu. Vakaraitaki saka tiko ni sevusevu. Iyau vakaitamera, vaka kina kei na drau ni be. Sa tabe tiko mai na yakavi nikua na nona idavodavo saka tiko na bu ni gone. Yakavi nikua e dei na lotu e Campbelltown. Dou sa cabe saka tiko mai na tukai keitou mai na tabacakacaka na Fiji Parish. Vinaka vakalevu na yakavi ni siga nikua na yalo ni loloma, na yalo ni veikauwaitaki, na yalo ni veinanumi ka dou cabe saka tiko mai kina na noqu gone turaga ena yakavi ni siga nikua. E vakadinadinataki na iVola Tabu ni kaya saka tiko ni da dau tagi vata kei ira sa tagi. Nomudou cabe mai na yakavi ni siga nidai, cavuti kina na vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua. Ni da mai tagi vata ena vuku ni dua na marama ka sa yaga vakalevu ena lotu i Jisu Karisito na vanua da sa mai lewena. Sa dina saka na serekali dou sa mai cauraka saka tiko ena yakavi ni siga nikua. E dua na marama ka sa vakasakiti na nona veiqaravi ena loma ni lotu. Sa dina saka. Dusia saka tiko na iVola Tabu ni sa vakacegu e dua na tamata, tabu saka yani. Sa vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa vakacegu mai na nona cakacaka. Ena dau muri koya saka tiko ga na nona ivalavala. Nona ivalavala eda mai raica saka tiko ena yakavi ni siga nidai. Tekivu mai na vica na yabaki sa oti, tekivu mai Annandale, dewa mai Canterbury, dewa saka mai Campbelltown. Sa vakavinavinakataki saka tiko kina na yakavi nikua. Au kila ni gaunisala e lakova saka tiko na bu ni gone oqo, sega ni dua vei keda eda na vakuwai kina. Dua na siga eda na bula, dua tale ga na siga eda na mate. Dua na siga eda lako luvawale mai, eda na lesu luvawale. Sa kena ibalebale na yakavi ni siga nidai, e ivakananumi saka tiko ga na noda ilakolako. Tabu saka yani na tamata, dua na siga eda na sotavi mate. Qo e dua wale ga na matanikatuba. Rawa kina vei keda, ka solia vei keda e dua na inuinui, vakauasivi vei keda na tamata vakabauta. Ni da na mate ni keda na veitata kei na noda Kalou bula. Koya sa vakarautaka tu na sala vakaturaga vei ira ga era sa vakabauta. Sa lave saka tiko na nomudou kamunaga vua na Kalou bula. Me sobuti keda saka tiko na nona veivakalougatataki. Me da lotu vakavinaka, me da kana mai na vuana. Vukei keda saka tiko me da veiveilomani vakalotu. Noda iliuliu sa tu mada na Karisito. Ka qaravi vakavinaka saka tiko ga na itavi ni vakasuka qele na gauna sa lokuci. Mana. E dina. Abo. Do. Vinaka saka. Ua. Oi, oi. A vakaturaga saka ena lotu i Jisu Karisito eda qarava. A vakaturaga saka ena loma ni tabacakacaka ena Fiji Parish. Kacivi saka na ilesilesi ni koniferedi na gone turaga na italatala. Vunisinu vei ira gone turaga na Tui Laucala. Ua, oi, oi. Tabe saka na marama na italatala ina vanua i Manusa vei ira gone turaga na Tui Raivitaki. Ua, oi, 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 wuu. Na sara vakalevu. I Kubuna era lewena na ivavakoso lewe ni lotu i loma ni tabacakacaka. Sere sara gone turaga na Vunivalu Tui Kaba. I noqu loma ni vale i Burebasaga, loma ni marama na Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu, matanitu weka na Tovalu. Tiko mai na tabacakacaka vakataudeitaki na loma ni valenilotu i Campbelltown. Sa dabe tiko na kena qase i Rakiraki, ira gone turaga na Tui Navitilevu. Na sara vakalevu. Ka dabe na vuvale ka vakatalai au tiko mai me mai cabo e dua na kamunaga lailai sara. Levu. Levu. E dua na kena yaqona me ivakavinavinaka, me ivono ni yau levu. Naka. Me ivono ni yalovinaka levu. Yalo vakalou. Rawa me sikovi mai na luve ni lotu. ena itikotiko ni lotu i Campbelltown. Me mai baleta na oloolo a sa mai tara tiko na loma ni vavakoso kei na loma ni vuvale. Sa kamunaga, sa nodra kamunaga tiko mai na vanua na Waibuta, mai vei ira na gone turaga kei na itaukei. Kei tale ga Takalai na Kiuva, vei ira na kena itaukei. Era sa dabe na luve i Viti, era dabe, era tawana na valenilotu se na itikotiko oqo. Era mai vakadinadinataka na nomudou cabe mai na turaga, cabe mai na tabacakacaka, me mai qaravi kina na ogaoga me baleta na bunigone dou sa mai serekalitaka tiko. Sa yaga sara vakalevu na loma ni tabacakacaka, na loma ni lotu da mai vulavula kina oqo Australia. Na sa vakalevu. Dou sa mai cauraka kece na nona bula na marama a mai kacivi. Na kena vinaka, na kena cecere na nona veiqaravi. Ia sa kena kamunaga ni vakavinavinaka na veisusu, na veiciqomi mai na loma ni tabacakacaka, ka rawa kina vua na marama oqo me dolava na nona bula me qarava na itavi. Ka sa kamunaga tiko ni vakavinavinaka. Vinaka vakalevu sara na yalovinaka. Vinaka vakalevu na loloma. Vinaka vakalevu na kena vakatamani tiko na lotu i Jisu Karisito. Dou raica na kamunaga e ka lailai keu vosa balavutaka. Levu, levu. Levu, vinaka vakalevu. Kena vinaka na nomudou cabe mai na turaga ena yakavi vinaka nikua. Balabalavu na kena vosa. Au vakacabera vakaturaga ina vanua, ina lotu, na kena imuri levu ka tu. Au ciqoma saka tiko na kamunaga. Na kamunaga na iulu ni noda iyau na kawa iTaukei. Na kamunaga, na kamunaga ni vakavinavinaka. Au ciqoma saka tiko na kamunaga ena vuku ni nona lotu o Jisu Karisito. Ciqoma saka tiko na kamunaga ena vuku ni tabacakacaka na Fiji Parish. Vua na kena na turaga na italatala, nodra vanua, Vunisinu, vua na turaga na Tui Laucala. Au ciqoma saka tiko ena vuku ni vavakoso e va, kena ivakatawa, kena tuirara, kei ira na lewe ni vavakoso lotu. Sa ciqomi saka tiko ena yalo vinaka, ena yalo loloma. Sa dulaka cake lomalagi me soli mai na kena veivakalougatataki. Gole tiko na vakacegu na itanani, tiko na veiwekani ena nona vakacegu kei na nona loloma na Kalou. Tubu tiko na nona lotu me levu. Mana. E dina. 55 na marama na tala na vatu ni vanua. Na dela ni vanua i Monusavu, na momo na Turavitaki. Vatu ni vanua na ulumatua ni yau ni lewe dua vakavuliwere na siga vinaka nikua. Sa kua levu ni kina vavina, kua levu na rokovia, kua levu na doka. Na siga vinaka nikua ni lamelaveti na vatu ni vanua. Me vavinavina. Ni yatuyatu malumalumu ni vale ni Menalamutu, dela ni vanua na momo na siga vinaka nikua. Vatu ni vanua sa lari kuta mai na kea vei lotu i Kimulutau na siga vinaka nikua na dela ni vanua. Rakiraki mai na momo na Turaviti Levu. Sa kova na videle momo. Ina vanua na Waibuta mai na momo na Kaitoke. Dela ni vanua Kubuna e mata na momo na Vunivalu na Tui Kaba. Ma kila wai ena loma ni tabacakacaka na Fiji Parish, na cava na veitara kena vua na matanivanua me valu ina. Baleta na lai tavi na lewe tu ga vua sala me dina tani na sala me cima tana levulevu. Sala me qaravi tiko na itavi. Tavi biri na loma ni tabacakacaka. Ena sega ni dina tu ga na lotu ni na yacola. Ko taki sala me cima tana levulevu. Da tu na loma ni tabacakacaka na gauna balavu, na veivitavitaki na vale kei na dauvunau. Ena liuliu ni marama. Mo sa sara vava ni me na lai tavi na ivalavala. Ni la marama, dou veikauwaitaki. Lewe na lotu ga qo dou sema tena na dano, o ni were. Lewe na marama dou tata vakadodonu. Ia Jiova ni koto ga vua na Kalou, ni yaco koto na yalewa ena nomu tudei ni vanua. Sala me taimata na lewe tu ga vua na calevu, lalavi tu na tubara kina. Na calevu dina takuta tu na gauna. Ia Jiova ni koto ga vua na Kalou, ni sega koto ni cegu ni cola. Sega me cedra, me cedra, me vidani koto na sega. Vinaka vakalevu dua na loma, vinaka vakalevu dua na loma ni kauwaitaki. Na Kalou na lotu me laveti na boto ni vanua me vakanuinui ni yatoyato malumalumu. Ina siga levu tu vatu ni vanua sa ni rokovi ni tokai mai na loma ni lotu. Loma ni tabacakacaka, ra sa kova na veitacini ni veitalatala. Dua na vanua ni sa vua na momo na turaitaki. A kova na liuliu ni tabacakacaka na lesilesi ni Bose ko Viti. Dua na vanua ni vuli sui na mata na momo na turaitaki. Lagiti na rokovi mai na loma ni tabacakacaka na veilotu i va. Matanitu i vanua, i Kubuna, e mata na momo na vunivalu na Tikaba. Matanitu veiwekani taumada na qali vale vale Burusa. Vinaka vakalevu na yalo ni kavitaki, vinaka vakalevu na yalo ni loloma. Sa lave na vatu ni vanua, vakarau luveni. Me rau sele koto mai na teku ni veivakalougatataki. Vakalougatataka koto na cakacaka na lewe tu ga qo, se mo vica na qo, ra via na vica na siga, sa na tu tamata. Vakalougatataka koto na vuniwere, sele koto na vakacegu, vakarau ya luve. Dou lotu vakalevu na lewe tu ga ra veilomani, mana. E dina, avua, aio, e. Ia me tu ore, ewa. Ore, ewa, aio, e. Kaurua, aio, e. Avina. Vakalevu, vakalevu. Rau saka tiko mai na loma ni tabacakacaka i Canterbury. Dabe saka na veitalia e veiganeni vakaitalatala. Saka na ivavakoso logi saka tiko na vanua e tolu. Au sa mai caka oti na veiqaravi sa vakavinavinakataki tiko na yalo vinaka. Na veinanumi, na yalo vakalotu, ena veiliutaki vakalotu. Nanuma tiko na matavuvale, ra nanuma tiko na qase ni lotu. Me bau mai vakasavuti tiko ena itukutuku me baleta tiko na oloolo e tara tiko na vuvale. Sa ni raica sa dabe koto qo na yago i Kanani. Sa mai moce tiko na bogi nikua me yacova na bogi ni mataka lailai ni mataka. Sa na vakayacori tiko kina na lotu na 10 na kaloko. Na vakaitavi tiko kina na italatala ni valenilotu ga qo ena kena mai qaravi na lotu. Ia sa lotu tiko ga ni vakavinavinaka. Vinaka. Sa oti ga na lotu, sa ratou na lako tale mai na mai qarava tiko na yago ni mate, me ratou mai kauta tale me lai maroroi tale na yagona na vanua. Ni na veibulu ena sega tiko ni keitou na lai qarava na veibulu. Qo na mai vakavinavinakataki ga me baleta tiko na nona bula ni lotu kei na bula ni veiqaravi ni Kanani. Ka vakadonuya na neitou italatala. Sa qarava mada ga na cakacaka vakalotu me mai vakacavari kina. Sa ratou sa dua vata kina na vuvale. Sa oti mai na, sa na oti na lotu, sa na ratou vakarautaka tiko na vuvale e dua na ivakasigalevu. Na ivakasigalevu sa vakatokai tiko kina me mai vaqaravi na, qaravi tiko kina na cakacaka me baleti na itana. Vinaka. Sa vakasigalevu vata, ka sa taraci, ka sa vakacagicagi tale ga kina na nona cakacaka ena loma ni lotu. Ka sa na qai ratou vakatau tiko vei iratou na vuvale na gauna eratou na vakasuka tale kina na yago qo kina. Na itukutuku sa yaco mai na loma ni lotu, e loma ni vuvale. Sa kena tamata me mai vakatukutukutaka tiko na kena itukutuku ena yakavi vinaka nikua, sa mai noqu rogo tiko loma ni vale ni taudonu. E. Vale sa mai tukutuku. Lotu vakaturaga. Ni veiwekani. Qaravi na sa tu mada ni tani me voli tani me baleti nani. Mana. Mana. Lako ena vakacegu, da tiko mai na vakacegu. Da veilomani vakalevu. Tubu na nona lotu na noda Turaga o Jisu Karisito. Noda kana mai na vana. Mana. E dina. Na marama turaga, na gunu yaqona ga e caka tiko yani na gole ya. Lau na sinima sa na vakayakavi. Nona ti na vakayakavi. Ia sa vunisaka tiko na vanua. E vunisaka levu na Waibuta, turaga na Tornasau. A tiko na itikotiko raki vakaturaga ena loma ni itikotiko ni lotu i Campbelltown, i Rakiraki, na nodra itikotiko ni vunisaka levu na turaga na Tui Laviti Levu. Au sa mai vakabobo meu cavuta na vakavinavinaka ni sa mai qaravi rawa na itavi ena mataka Siganitevu, ma lako vata tiko mai na tabacakacaka, vakatalakina kei na Fiji National Conference ena mataka Siganitevu. Sa vakavinavinaka ni sa mai ciqomi rawa na reguregu na mataka ni Siganitevu. Au sa mai vakabobo tiko meu sa vakasubura rawa na itatau ni lotu ena mataka ni Siganitevu, o matou na turaga. Vaka ni matou kila tiko ni siga, dua tale na siga tiko ni mataka, na itavi sa vo tiko me na qaravi, sa levu lesu tale ga na veivalavala e yawa tiko. Sa nuitaki kina tiko ni muri na yalovinaka tiko na turaga na mataka ni Siganitevu, muri na solia tiko na veivagalalataki na mataka ni Siganitevu. Sa tiko na nodra itatau tiko na marama na italatala, na iliuliu ni lotu vata ena vosa vakaviti. Vanua ena manusa na nodra itikotiko na vunisaka levu na turaga na Tui Ravitaki. Sa tiko itatau tale tiko ga mai Vunisinu na nodra itikotiko na vunisaka levu na turaga na Tui Laucala. Me sega ni balebale, matou na turaga, me sa kora ga me sa lako. Sa nanumi me sa sobu rawa tiko ga na itatau vei matou. Vaka ni matou qai dali mai, sa tekivu vakalutu yadudua. Ia na kena itatau sa tiko rawa ka vei kemudou na mataka ni Siganitevu. Sa ciqomi tiko na nomudou itikotiko na mataka ni Siganitevu. Rokovi tiko na kena veiqaravi. Sa nuitaki kina tiko ni muri na lomavata tiko ya. A solia tiko na veivagalalataki. Matou mai rogo tiko na turaga. Sa mai vakabobo tiko, vakalutu tiko na itikotiko ni veiqaravi ena loma ni itikotiko ni lotu. Sobu tiko na itatau ni lotu na mataka ni Siganitevu, sa tiko ni rogo tiko me dodonu. Ciqomi tiko na itukutuku, na itukutuku ni tabacakacaka, itukutuku ni veitataunaki. Ciqomi tiko na itukutuku ni tatau. Dokai tiko na lagilagi kei na cecere ni Kalou. Na yalo ni veivakarokorokotaki sa rawa ni dau mai tau tiko kina ena loma ni lotu. Vakavinavinakataki na ivakarau vakaturaga. Solia tu na galala. Lako tiko na vakacegu. Keimami tiko mai na marau kei na vakacegu. Gole tiko na itanani ena yalo savasava, dodonu. Sa qai vakalou vakalevu vei Jiova, qai tawasei keda ga na mana. Mana. E dina. qase na ivakatawa ina vanua, na korotubu vua na gone turaga Monisau. A vakaturaga tale tiko ga i Kubuna nodra itikotiko na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu. Vakaturaga tale tiko ga i Burebasaga nodra itikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. A vakaturaga tale tiko ga ina matanitu qaqa veiwekani veilomani na Tovata. Dua saka na kamunaga au mai lave saka tiko na matamudou na turaga. Vakaraitaki ga ni dua na yaqona, dua na uqa ni vola, dua na daliga ni bea toka ina kena magiti toka mai muri. Vaka saka na iqaiqai ni reguregu ena vanua e vasu kina o Qeina. Ena vanua i Navirourou, nodra itikotiko na gone turaga Tui Vuli. Kamunaga sa cabe tale tiko ga mai Naduku, na gone turaga na Tui Naduku. Keitou sa sala bogi saka tiko mai. O Qeinani, niu vakananuma lesu na bula, dua na marama, dua na neitou vasu kaukauwa, dua na neitou vasu qaqa. E lako saka vaka o koya na, e qai saka mai na vanua oqo i Australia ena Okotova 1987. Se ra qai yabaki 37 kina. Ia nona gole tiko mai ya, sa dua tiko mai na dauvunau ni valenilotu o Lagilagi ena tabacakacaka o Nasinu, ena wasewase o Davuilevu. Dua na marama lotu dina, dua na marama lotu vinaka, dua na marama dau ucibitaka na nona vakabauta na nona Kalou. Nona gole mai ya sa mai nanuma me sa mai sasaga, a mai rawa na ivola ni curu vanua, sasagataki iratou na luvena me ratou lako kece mai kei na nona lewe ni vale. Ka oni na raica ratou sa tiko saka qo. Sa ra mai sucu na makubuna, vaka tale ga kina na makubuna vakarua. Dua na marama dau sasaga, dua na marama dau cakacaka. Nanuma vinaka tiko na gauna e se qai gole mai kina. Dua na cakacaka, rua na cakacaka. Na nona vinakata me ratou gole mai na nona lewe ni vale. E dua na marama dau vunau ni tabacakacaka, dau cibitaka na nona vakabauta, cibitaka na nona Kalou. Ka levu tale ga na bula e sa tubera oti vei Karisito. Ia nikua sa mai davo galugalu tu na neitou vasu. Sa ravi na nodra ititoko, sa coki na icoco ni nodra veiqaravi, sa tu ga kina na mawe ni nodra buno kei na dra. Ena nodra veiqaravi ena nodra vuvale, veiqaravi ena vanua, vakauasivi na nona veiqaravi ka tutaka na cakacaka i Jisu Karisito. Nanuma na vosa i Joni ena Vakatakila 14. Ra kalougata ga na tamata sa mate ka ra tu vata kei Karisito. Era sa vakacegu mai na nodra cakacaka, me muri ira na nodra ivalavala. Keitou yalo vakacegu na nona vasu. Ni sa mai cava na nona bula, cava tiko ena liga ni nona Kalou levu. Vakatakila na nona vakabauta. Ia sa masu saka tiko ni veiwekani e dua na bula yaga me ratou dau rai lesu kina na vuvale ka vakadadamuria na nona cakacaka kei na nona vakabauta. Na kamunaga lailai, lailai na ka e kau mai. Cabe saka tiko mai Navirourou, nodra itikotiko na gone turaga Tui Vuci. Cabe tale tiko ga mai Naduku vua na Tui Naduku. Cabe saka tiko ina vanua au sa cavucavu oti kina, ina kena imuri levu Watu. Aura. Au ciqoma tiko mada ga na kamunaga. Kamunaga ni bula. Kamunaga ni dei. Kamunaga ni loloma. A ciqomi vata tale tiko ga na kena vosa. Sere vakaturaga tiko ga. Gole tiko na vakacegu o Nana. Qaravi tiko vakamaleka na nona soqo. Tou veilomani vakalevu, tou duadua vata tiko. Ka qai tiko ga na vakamono na dodonu na marama na tina keitou na gone. Mana. Mana. E dina. Sa kacivi tiko na kamunaga. Kamunaga na kamunaga ni vuvale. Kamunaga na kamunaga ni veiwekani. Kamunaga na kamunaga vinaka. Kena mai cauraki tiko na vanua e drodro mai kina me dra wai ni sucu. Kamunaga sa cabe tiko mai vakaturaga mai na ivi rourou, mai vei ira gone turaga na Tui Vuci. Kamunaga cabe tiko mai Kubuna, mai vei ira gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Kamunaga cabe tiko mai Burebasaga, vei ira gone marama na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Kei na matanitu veiwekani na Tovata, vanua e sa sema ena noda vanua eda cabe tu mai kina na yakavi vinaka nikua. Sa ciqomi tiko na nomudrau kamunaga ena vanua na Waibuto vua na gone turaga na Toranasau. Cabe tale tiko ga mai Wailevuleka vua na Takalai Kiuva. Ka cabe tiko na nomudrau kamunaga ena lotu Rakiraki vei ira gone turaga na Tui Navitilevu. Ka cabe tiko ena itikotiko ni matavuvale kece sara era dabe. Ka ra sa vakadinadinataka tu na nona mai kacivi e dua na marama dina ka dau veiqaravi ena vanua, ena lotu, ena vuvale, me vaka dou sa mai serekalitaka tiko na nona vuvale. Sa dina sara. Sa dua dina marama dau veiqaravi na marama sa mai kacivi. Dina na nona basika mai kea, da sega ni veikilai. Me vakakila na sa bula dede ena vanua oqo na nona basika mai. E se bera ni mai dua na macawa keimami sa veikilai. Vakamacalataki koya ni kemudou sota ga sa tukuna na vanua e qai mai kina, vanua e vasu kina. Kei na nona itutu vakalotu, kei na nona cakacaka ena loma ni lotu. E sega vakadua ni yalolailai me biuta na itukutuku ya ena vanua e lako voli kina. Ena gauna e dau vakamacalataki koya kina, e sega ni yali vakadua na vanua e drodro mai kina na mena wai ni sucu. Dau vakasamataka ni keitou dau dabe i ke, keimami kana vata. A dau tu na kakana mai wai. Gauna me sa dodoliga yani kina, tu na koya na ita. Dau kana ga. Qori e sega ni ka kau mai Wailevu. Qori e ka la kau mai Uciwai, loma ni vanua. Ena vanua au vasu kina au sa vakatara mo kana. E dua na marama yaloyalo vinaka. E dua na marama dau vosa vakadodonu. Ka da raica na nona mai tiko na marama na tinana. Na veivakavulici ga a cakava mai muria voli na marama qo. Na vosa vakadodonu, na vakaraitaka na yalo vinaka kei na veika kece sara e vakarautaka. Ia dou cabe mai, dou mai kauta mai dua na kamunaga. Dou mai vakaraitaka na wai ni matamudou ni sa mai kacivi na nomudou vasu. Ka levu na vakavinavinaka. Ka levu na rokova. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu na veivakamenemenei. Au vakabauta ni dau vakila tale ga na nona takali na marama oqo. Ni dau tu tikivi kemudou tale e levu na gauna. Na oga kece ni nomudou koro, oga kece ni nomudou vanua. Dau mai tukuna tiko, au se qai mada, eratou kaci mai na noqu koro ni vasu. Koya au sa mai vakavinavinakataka kina, au mai gusuna tiko ni vuvale. Meu mai ciqoma tiko na nomudou kamunaga. Me vosa vakalougatataka na Kalou na nomudou bula. Kalougata tiko na vuvale yadudua sara. Kalougata tiko na gone turaga na Tui Vuci. Ra kalougata tiko na gone turaga ni cabe tiko mai na yakavi ni lako tiko na dodonu na nomudou vasu. Da tiko mai vakalevu, da veilomani vakalevu. Da lotu vakalevu, da kana mai na vuana. Qai tawasei keda ga na mate. Mana. E dina, vakarautaki mada yani. Kamunaga saka na iyau na yaqona e levu, ka liu, ka liu, ka liu, ka liu. Ei, dua, amudo, do, amudo, do. Na sa vakalevu. Turaga levu. Dua turaga sa kerekere bau cakacaka mai. Tama. Wa! Oi, oi. Vakaturaga saka tu kina dela ni vanua vakaturaga. I na veiraurau. Vanua gone turaga na Tui Vuci. Vakaturaga saka tu ga kina veimataburi vakaturaga. Kei na icavuti mai cavubolai saka tu kina yakavi ni siga nikua. Na salavata saka tu mai kei na ilakolako ena yakavi ni siga nidai. Dou dabe saka tiko na noqu gone turaga. Mai lave saka tiko e dua na kamunaga lailai. Na kena yaqona sa koto na ivakavinavinaka. A cabe saka tiko mai na kamunaga mai na vanua e Waibuta vua na gone turaga na Toro Nasau. Vaka kina ina dela ni vanua vakaturaga Wailevu Leka. Vua na gone turaga na Takali Kiuva. Sa sere vakaturaga tale tiko mai na kamunaga mai na lotu. Mai vua na qase na ivakatawa. Nona dela ni vanua vakaturaga i Rakiraki. Mai vua na gone turaga na Tui Navitilevu. Taumada cavuti saka tiko na vakavinavinaka ena yakavi ni siga nidai. Dela ni vanua vakaturaga e drodro mai kina na wai ni sucu ni wekada sa mai biuti keda. Vakavinavinakataki saka tiko kina vakalevu na ilakolako ena yakavi nikua. Vaka kina na veisusu e vakayacori saka tiko ena loma ni matavuvale. E mai basika saka tiko kina na lotu da mai lewena ena vanua vou eda sa mai vakaitikotiko kina. Au dau nanuma saka tiko ni dau kainaki na nomudou dela ni vanua vakaturaga e dau cavuti saka tiko kemuni na itaukei ni vosa. Ia ena yakavi ni siga nidai au vakabauta ni vosa ya e mai laurai saka tiko vua na nomudou vasu. Vakabibi na kena sereki na vosa ni Kalou. Tabu saka yani vei ira na tamata me ra rawata na bula. O yau e dua na ivakadinadina bula ena yakavi ni siga nidai. Kena wasei na vosa ni Kalou ki vei keimami. Rawa saka tiko kina kei keimami eso me keimami cabeta cake na itutu cecere ena loma ni lotu sa i koya na dauvunau. Ko vei ka kina ena yakavi ni siga nidai. Sa ka levu na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veisusu. Vinaka vakalevu na veiqaravi sa mai vakilai e loma ni lotu. Sega wale ga i Campbelltown, loma ni lotu cokovata i Australia tolu. Ni sa na dou sa na turaga, nomudou tadu mai ena yakavi ni siga nikua e koto tale ga mai na vakacegu. Vinaka vakalevu na vadrakai. Ni balabalavu sa tiko na vosa ni kamunaga, noqu yago ca ena yakavi nikua. Kamunaga na yaba vakaturaga ni vakavinavinaka. Sa vaqarai sa tu ga mai na vanua ki na vanua, mai na lotu ki na vanua. Meu donu saka. Kavura. saka tiko mada na lotu ni keda tu mada ni keda tu mada. Ei, dina. Kacivi na kamunaga. Kamunaga na ivakavinavinaka. Kamunaga na ivono ni yalo vinaka. Na vakaturaga saka tiko mai na vanua. Na Waibuta. Vua na turaga Toronisau. Kamunaga sa cabe tale tiko mai Natena. Vua na gone turaga Takalakilua. Kamunaga sa cabe tale tiko mai lotu. Sa cabe saka tiko na turaga na iVatawa. Noda dela ni yavu ni Rakiraki. Vua na gone turaga na Tui Naviti. Kamunaga sa cabe tale tiko ga mai Kubuna. Nodra itikotiko na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Kei na kena vanua qali. Kamunaga sa cabe tale tiko ga mai Burebasaga. Nodra itikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi. Turaga na Vunivalu. Kamunaga sa cabe tale tiko ga mai na matanitu veiwekani. Lomani Tovata. Cabe saka tiko na kamunaga ni vakavinavinaka na ivono. Ina Virorou, nodra itikotiko na gone turaga Tui Vuci. Ina Duku, vua na gone turaga na Tui Vuci. Kamunaga vinaka. Kamunaga ni veiwekani. Kamunaga ni veiwekani. Ni komi na kamunaga. Ina kena vosa rogorogo vinaka. Ena doka, ena moli. Kei na vakavinavinaka. Kalougata saka tiko na vanua vakaturaga o Toronisau. Kalougata saka tiko na itikotiko ni lotu. Na. Drau vakaleba tiko na veiqaravi. Na. Sa levu tiko mada ga na yalo e lesu vei Karisito. Na. Na marama e mai biuti keda. Keitou vakabauta ni sa rogo vua na vosa vinaka oya. Tamata vinaka ka dina. Ko sa dina ena ka e vica ga. Sa lesi mo lewa na ka e vuqa. Curu ki na marau na nomu Turaga. Sa lave saka i lomalagi na nomudou kamunaga. Sobu saka mai na kena veivakalougatataki. Dou kalougata tiko. Noda iyau tiko na veilomani. Tubu na lotu me na bula mana. Ei, dina. Tabu saka mada. E gona saka na kamunaga e levu, a liu, a liu, a liu. Ei, dua sa, ato. Saka, saka. Vakaturaga saka tiko ena iVirourou. Ena gone turaga na Tui Vuci. Ena veimatabure turaga e yaco tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ka gole tiko mai kina na vuvale. Ena yakavi vinaka nikua. Ratou sa nanuma saka tiko na vuvale me mai vakasavui saka tiko na itukutuku vei kemudou. Na matavuvale me baleta na oloolo eda mai tiko kina na yakavi nikua na kena qaravi saka tiko. O Naitanani sa davo tiko qo na nona vale. Sa ra mai dola tu na kena nona vale. Me na mai raici koya tiko ena yakavi nikua. Ena davo tiko qo me yacova na mataka lailai ni mataka. Ena 10 na kaloko sa na vakayacori tiko kina na nona lotu. Ena vakaitavi tiko ga kina italatala ni valenilotu. Ka sa na kena mai cavuti tiko na lotu ga ni vakavinavinaka. Sa na oti na lotu, sa na mai vakasigalevu, e dua na vakayaka sigalevu eratou sa vakarautaka tiko na vuvale. Me ra mai, da mai vagataka kina na kakana me sa kena iburua ena kena cakacaka o Naitanani me sa mai vakacavari tiko kina. Na kena lai vakadavori na yago i Naitanani ena vanua me lesu kina na qele. Ena qai matata tale mai vei iratou na gone na siga ena vakasukai kina. Sa na lako ga mai na ratou na maroroi tiko na yagona, ratou sa oti ga na lotu, ratou sa na mai kauta tale na yagona me lai maroroi tale. Me yacova na gauna ratou sa duavata kina na gone me lai bulu. Rau tiko na turaga, mai vakadewataka tiko na itukutuku ni vuvale, na itukutuku ni lotu. Ena vuku ni vuvale, sa mai noqu rogo tiko loma ni vale me taudonu. Vakabale saka tiko na itukutuku ni vanua, na itukutuku ni lotu. Ni komi saka na mudu itukutuku na nodratou lewa na gone. Qai tiko na dodonu kina ni, o deu na lomani tu na lotu mana. E dina. A vale. Vakayakavi ga sa tu ya, na gunu yaqona sa caka tiko ena hall. Na i dua na kena ka. Na saka. When you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright gold avenues, as you behold all its beauty and its I remember when the call came in, telling me you were gone. I remember trying to pretend you'd be there when I got home. I stood out in the pouring rain, scared to face the truth. I fell down on my knees, and in the darkness cried to you. How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? I've been telling all my friends not to worry, everything's alright. Lost count of all the time I spent wiping tears from my eyes. I never thought I'd ever be without you here with me. How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? How do I unbreak, Unbreak my heart. When you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright gold avenues, as you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view after you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. As you go down your list of firsts, there's no question we're gonna wanna see our loved ones awaiting me and you. And when you feel you've shared your story with the last one that wants to hear you tell just how you made it through, look for me. I'd like to hear it too. I realize when you arrive, there'll be so much to view after you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. I will be there too. Ena noqu bula voli ena veivanua ga, na mate, na tale na veiwekani, a mai sota kaya tu ena noqu a voli, o ga e vukui Jisu. Eda yaco mai na gauna, eda qai